polítika governu setór telekomunikasaun, fó kompetisaun ba ema hotu. Agora, haree ho ba iha be dezenvolvimentu setór ne'e lalais la halimar, entaun governu, iha nonu governu, presiza mós halo alterasaun. Ne'e mak ita halo primeira alterasaun ba dekretu-lei númeru 31, 2024, ida-ne'e atu haree liu, halo nu'usá maka dezenvolve aliña ho teknolojia foun sira-ne'e. Tanba ne'e iha ita halo iha alterasaun uitoan, mas ninia objetivu atu halo nu'usá maka bele suporta tan reguladora atu halo nia servisu di'ak liután. Liga ba iha servisu esensiál, ha'u hanoin, servisu esensiál ne'ebé maka importante iha setór telekomunikasaun, maka ha'u haree servisu sira be inklui ba iha asesu rede. Asesu rede ida-ne'e tantu liga ba mós iha be mobile, ho mós fiksu. Iha ne'e ita haree katak iha ne'e servisu mobile ne'ebé maka asesu dada ba iha operadór tolu, tantu Timor Telecom, Telkomcel, ho Telemor. Tantu hahú ida-ne'e ita mós atribui numerasaun ba sira, tantu operadór ida ita fó ba sira iha be 2 milhões númeru kada operadór. Tantu se enkuantu kada operadór 2 milhões númeru, entaun operadór tolu ne'e iha 6 milhões. Atu bele atribui ba sira, sira bele fahe ba iha be konsumidór atu utiliza rede sira-ne'e. Tantu mós iha rede fiksu, rede fiksu iha ne'ebá, ha'u hanoin ita haree agora daudaun só iha Timor Telecom. Tanba sira uza nafatin fasilidade ne'ebé maka uluk ita sei iha estabelese ona, entaun ida-ne'e. Agora dezenvolvimentu rede fiksu ne'e, ha'u hanoin kuaze ladún iha atensaun ida saida, tanba iha, até à data ne'e só iha de'it iha Telkomcel mak uza daudaun, komunidade balu uza até à data.